Ib cav mas yog. Ib cav. Txaus lawv tsom peb tseem xwb yog no. Yog tsom Hmoob laj. Tsom yus tseem xwb. Tsis raug li, lawv tsis ncaj li. Yog deb ua ntej tsis tso nub. Xav khiav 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 xav los thaiv koj. Qhov no rau puag tod no na. Aub zis kav mas cov coob thiab lauj. Ncaj tiag tiag. Tus xuv kaum ntawm no ntaus raug ib teg ntawd na, ncaj tshaj plaws tus no na. Tus no na, raug na. Yog tseem zig hlua kuv caj dab thiab. Tes no phaj rov qab raug qub tib teg. Lub kiv dua ne. Saib ib pliag kuv yuav kuaj lawv tua hneev rau nej saib thiab na. Ces rov qab ntaus ib teg thiab. Tshee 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 xwb kuaj pom tsis tshua zoo li. Li ko kuv ntaus mas. Ua yog khu xwb lauj. Ua rov qab raug thiab lauj, ncaj luaj tiag lauj. Kuv tsis ntaus raug na. Ob teg 20 diam na. Pliag no mam noj. Tshuav zeem thiab neb tos zeem mas. Tshaib plab tshaib plab los noj nqaib no kuv. Lom zem tiag tiag thiab na. Nyob puag pem toj siab xwb kav mas. Kaim dhau lauj. Ua siab tiag tiag, xam kuv tsis nyob tod lauj. Ua yog ncaj tiag tiag na. Deb li deb kav mas kuj ncaj tiag tiag na. Deb deb no puag tod xwb na. Deb tas tas no no, li no lawm na. Tiam sis mas ncaj li ncaj kuj raug kiag. Txhob no thaiv, ntshe kuv mus kuaj seb lawv ib txhia nqa hneev tuaj qhov twg na. Lawv ib txhia tuaj tua hneev thiab na. Txawm rov qab ntaus ib teg ntxiv tso na. Cov nraum no ntaus. Tsis raug li thiab lauj. Mam mus na, coj nej mus saib qhov lawv tua hneev na. Saib li no tso xwb, ib pliag rau lawv cov niag tua hneev thiab lawv thim tiag tiag rau qhov ntawd lawv lam thwm ua si xwb na. Qhov no lawv lam thwm xwb, lawv tsis tau ntaus tiag na. Ntaus na. Nej yeej tsis muaj ib tug raug li.